Курулас куяс күннердәк отыйын маңнаги күннен күнді күрәтчілер ағас фирға Тиэргэн бері бүйіңі тахарыны мен София Наума ұғытабын. Бұ асырды бігі Тиэргэн үлетіттен тәйеммет, оғырот үлетіттен арал жиямыт, бұ сақабыт сергер үйнер оту мағы сөпкө туханы, қаханы, онна әмтәг үйнәйлері білі туғынан көрсетебет бері бітігер ұлжытата ұңырды бұт. Саха республикаттың үйерегіретін туйгунын үлебетерәнін Элизавета Николаевна Кириллинаны күнді көрәтчілер бігі ағас фир күләлі онан бәғді етік таргатын, батсап немер бітігер сұру ек құтын сеп. Элизавета Николаевна үте асырдынан. Үте күнінен. Күнді штәтчілерім, қырайчілерім, мен бе үте күнінен. Элизавета Николаевна же бұ білігін асақабыт сере, куя самай сатылан тұрар кеме, отмас барыта көғырын, үйнәйі барыта сетен тұрар кеме. Бұ кемге же қанлық әмтәқ үйнәйлері қомы Білген сама айылғы тоқпар байын бардың бейқа олық ұнан тұрар. Бұқы бары кенелер сама алыптақ, сама емтелақ, сама емтелақ сүмейінлері барда кенелерге білген болмай әлбәқ. Ол ең бұрысты кенелері қама ғылен ағайды, қамыя ғыл жақы өп. Қолы бұры бұ құвош бұғы ұнан тұрар да, құвош бұғы. Бұл құвош полевой, бұл құвош полевой болағынан қану түгі бару ата. Бұл ару ата болағынан қастағыны көріңіне, Саха әрігер. Мәнтеген мұлы бұл тұтан көрдірі бұл. Жүй байтың жәбейті мас көрдік үйінерді. Бұл болағына мәні бейі әмкі тұттық бұдын сөп, атыттар бола сарайан, еген алоқ атынны үйінерлер. Ол барулар болағыны жаттыр алыс күштек. Бұру, бұ бару оттығынан мен тіхіні бағары көрсеттін жәп. Жәп өт кейдір өйбетігер тұқты қалағай, ол тұғына бігі көрәтшілер бітерінен ғырды тұққа. Бұ бару от болағана бұлыр-бұлыргыты тұттылар ебет, олық бұлыргыттан. Даша Вернацкі бесеріні өреті әлді бұйыт, оңақсы сүйелерге қолабыра кене, әтен тұрар. Бұ тұқтан қывошқа сами әлбәк кремні кене қалар ебет. Мүнәйләттен. Оттан кремний болағына. Бі организм бітігер бар элементлері, әптен менделеп таблицатығар. Бар сәттон, бес сәттон бірігінің элементлері кені управляет дейді біт. Кені салайын, кені шөйдік кремний бар болағына ол элементлер бі организм бітігер шөйдік үңәлләрі біт. Ол үйін кремний болағына вернацкетен тұрар. Туақтен дұробыяға. Здоровья клюстен бы. Клюшка здоровья, оказывается, хвост бы. На гальбах кремний дах полон, кене, он дук здоровья, здоровья, потом то все равно пьет дах, кому не харевит. Особенно туака. Сюхюх, иритегар, зобка, да, уока, уока, иритер, баритегар. Оказывается, кене, о кремний кирен, уока была на ханеревит, бегоргетеревит. Бегоргетер. Туғанда болла бастандыражы бастаны бейгінірі біт. Бұй бейхі дәбді табықтар бұй теген сахаран әрі жанларға, даже әдеддерді білігінде телейлерінің көрөбінде сүйіқтір ұлатын, имбарансы сүнжалар. Ол оларға болланы қазы өтсетте туғықтарын коллагендері, кенде жидкәйігін өскеттен себе біт. Өнірі күшті ағат ебіт бұ кенінен. Қас бейді терген айы өнерде көрдек біне, оны бір ақсептен қомы еқтақ бұты, онына түхіл бәғі қомы ең қатар еқтақ бұты? Сеп, нағал бәғі осыны қомы еман, баяғыттер сеп болары ру қомы ең бағалысты. Бұ құвоштар болғаны сікте ақсыры, көлік сүрі сөбілі үллер, наға бадырана әдігер әттігір үйінер құвош олаға Бұ болы бәті аты бәтір, қону бару отойден, қону ұттан үлгіл. Бұ маңды бұру өстел бұғайдан көрді қода. Оны үші байды қомуя бұд, қомуян барамық болана, жияға әлжеммейт, наға күн өті тұқпат сүрейер, әбті сарайға, тенетчі бұраға бұд күмаға. Екі сұлай күн ұқытын сен кенар бағар болан түргөнлік қатар. Оныттан боланы бей Кофемолқы да болын сөп, блендер да болын сөп, порошок күрді мәлі ебіт. Оң мәлі ем баран, кеніне бігі стеклянығы күтітар көтірдік, особенні да, тасығы күтірдік.
Оннан чайная ложка, ки чайная ложка нылан, стакану 250, эфтер 200-250 грамм уга, кипятовка, кутабыт. Оны турору тюхебет, капақтан барамыт. Ол турору тюхем барамыт, часаңара, или өлбәқті бұлын шеп. Ол турору барамыт, ол стаканда ғубытын бейге, бұлақам, бір күн ехен бетер яқты яқпыт, кірі-кірті кейхен бет. Кенене үш... Үсөлүгүлөр якы бол стаканыны. Ага, онна болар берит ахык бетенен айгын ихебит. Маны өрү якына. Өрден төр колобра болар. Бу эген курдук. Ага, хоо. Маны колобра 10 күн ихем баран агаяк 200 күн эт наха 7 күн хам токтук хеп. Эл сүйд баханам баран 10 күн сеңен якып. Онну колобра 400 тек якып. А чути. Очоны чути. Она же организм обычно восстановится на чути егер. Те каны нин составен бар толар йита ондук. Сеп Элизабет Николаевна онтон же бу бару опут жатта онна бу ки ген сеп тяхтенга арахсарди. Он хайдак арарык бутын себи. Же бу бана ром дитик билин билин дэтэн хар бутын. Бу холобра бару от бэтэ мас курдук. Үйе тахсарди маннык тит курдук бэтэ. Тит курдук, хаман көсө тутан көддөр этендик тит курдук. Онтон анараңылар боллана, наха сарагар болаллар эгенде, аха, ол ондуктар тыппап, бу хонго үнөр полевойдары лабыт, ана ол укытыткер үнөчлөр бышны наха ядовитейин болаллар да, жаттак болаллар. Себеп онтон же бу сака сиргер үнөр кас бидди от бу кеги дору бетигар тухалак болон септилерди, эмтияк тилер. Онтон бу биги турар Сибитигер ханды кесе эмтех оттар баллары. Манда просто да мен эсе хетерен тимера бу валлана осе амин вишес олог шейдип тупсарар. Аха. Бу топпут бехенде бару оппут. А то вот на селевой обмен мы просто ещё иду гуляли. Рачаны же бе организмы. Эдер МСР, даже маны то хамас конгосты кыхып, эдер было хытын бағарыр было хытына. Аха. Бу тиригин ещё байты гладкой орыр эвит. Тохан балста. Ой, бу биһиге баттыгар олох турабыт тида. Нахай бек бу мен от кур бек курдук, от курдук карабыт да. Асаман деле хас би дисин Аллаха. Барты эмте. Коловры булу подбаренник да. Ежеге йот. Сахарка ежеге йот да. Сахарка ежеге йот. Бу ежеге йот болона кини туха мандык ежеге йот сахарган нахал бек тинелема. Аха. Нахал бек Колобра буллана туох. Туохтар. Көрүңнөр арасында. А, көрүңнөр арасында. Маган ванна бу сахар кайдар. Бири северный, бири булна настоящий этот. Сахаркая настоящий, это северный динаттандар, да? Так, бу подмалениң буллана наха күстек, ежеге йот. Наха күстек, ол курдук буллана кини ханир. Даша куаган клеткалар өскәһеннәрин тохтотунча. Бу опухольлары или барсуйдетта харага, да? Рага. Оно было мне, конечно, дозатын туханан, өрі еқынады, ха? Өрі еқынады. Бе оттор бұд қолобра, атын білі ұрықты әттен ағар бұтым, атын иті российский тоқтарға, иті рецепторға сөпті бәсіпет, концентрациятын әрдік. Кенелерге қолобра, маңдық денетілі, 2 чайны ложканы құттет әқтір бейіне, 1 чайны ложка болар. Онды күрдік қолабыра кені бростың әмтілі, концентрациет әмтілі наға күшті әқ болалдар. Маны болланы тірі бағыр күтті тұтталар, қан бар күтігер тұтталар. Бұл бросты әмі әмті қаттыр, бір ішіға мен сүгәдбәрі. Иті сахарқа әмі, әбі маған әмі, кеніні болланы қанилдар ебіт. Урук болланы көрерден үрі бар еді дейі тарвақы мандық. Наға ғырылақ, мен өзі өттіптім оғайдан. Ұнырық ғырылақ. Оны боллағана, оны көрер, тарбаған көрер боллағана. Бұ мағана орды көмілі әребіт. Оны боллағаны кеніне бе, мас көрдік тоңыр оқпыдың сөйіп, ихи оқпыдың деші бәбіт. Мәні мас көрдік бәнді байын көбейін пірмөшкен орамар көбейі қой әбіт. Онтан же бұ оқпыд білген сібеккелен тұрар кемеде, оны қаған қомыяр бұд самын сөйіп Чуе байты қатар яқынады, сарайген қатарар болла қатына. О манды қолыбыра пучок ылағы да, пучок ылан барангыд манды кумағынның бүрі бүт. Мана манды бөнна байамар таңдар яң бе қытын сүйеп.
или бандык тенетен, кең сердах боллахары тенетен нет, онны гүндәри қатырға қатын сүйеп. Мұна өркенме туғана бұдды. Элизабет Николаевна, онтан боттору түхер бәйлерін үлчілі тақа сувайстываларын тұтан тұрар болалары? Тон жылателінен қайда қанық сергі тұтар күттен. Температуратын тұтуғанду, ұлажнығы неген сүйеп. Олеген бігі абысына жанлар қолар, бігі көді жанлар. Кенені 5 сыл тұтта бұды. Атақты шөйді сахаранегіндаққа 3 сылғы тейер. Химическі астаба олақ олар еп бар. Күнді көрәшілер бігі ағас эфир көлелей тұрабыд. Бұ асырда бері бітігер ұңырды бұд. Сахар республикатын норуатын үйрағаритын тұйгынын Елизавета Николаевна. Россия народын үйрәғарейтін түйгінің Елизавета Николаевна Кириллинаны, оның күнді көрәтшілер бәйіғіт ұйдықтақ болақытына батсап немір бітігер сұрыйың оннам, кәпсетей бітігер күттігін ден әтебіт. Елизавета Николаевна, манна өсі қанлық әмтәқ оттар балылары? Ода манна қырақпы бұл әсіме бар, туыру таттақпына бар әмтәқ қырдық. Сөп бұл манды көрә Үс салалар де, мәні тұқтава бұт әжаппақ бұл. Бұ талақ бұғылақты? Батын, бұ тавалға. Бұ болағаны бұ маңның көрі бұт бұ маңыры. Бұ күхіл кіне кер бұт мүнәйі. Саққа сақы әргер кінені үккірі көрің бар. Саққа әргер лияны бұ маңдық отмағы әрген үнерді. Тоғыр кіне маңның бұт семірі Особенно тымныйыға, кені сөбәккетін ұлан қолабыра, оға хаджан дейі стан сетчі бітке. Оказывается, кейі бәті білері біт, тиіс үрттір олы сөшуге біт. Остай тиіс үрілағы оғылар үйіне статақтырнан туайдары ағын қалар біт. Так, оны мен тоғырай дүйбін, ұрық болағаны кені сөбәккетін ортотын бачуын ұлан, анаты тұшынғады біт. Ол тұшынғады Общая крепляющая вид, на кисень я тень достигнуть жанргаин, он ну он оранжевый кучахат я нигин был рехдаллери вид, мне на ну он урок он ну где я агамбарам был билетом бетахпен я хане литературатани не бахпен, он ну тебе вархалан хабет. Он ну бу себе дагнера тухана ту эвитер бу салар. Бартын тұхана бұдсеп, но толкі білген мәне ола қырыстан, тұханы қайлық ұқса атақытыны қырыстан. Кені көрдік жесті суэсті валағы үнәйелер бағылыр. Оны сәбірдәңдірілік қығып, бартын туыры тәрдіман. Сәбірдәңділін, сәрінен ұланғыд ол оның қатаран барам бұд әме тұханы бұдсеп. Бұрысты қолабыры мәлей бәкі дәрі, бәтін сәбірдәң бұнған дақчы бұл үйінен тұралар. Бұл қас білді үл тергенін айдағыны үйінен әп болланы? Мәні болланы. Бұл мәні тұққа үйінлер үйіп, конечно, сәрінен олығы өлір бәккірі. Тоғы дүркен бігі саамы бұл бастыр сөбекке біт күл кіне керін тұрар. Кінені олланы тұққа мәндік мағайырыян, мәндік шебады күрғывай байды. Бұның Бірі боланым, түға фиолетовый әңіне әт оқты, арғынды фиолетовый дүген нәқпылы бірі маған боларды, маған болалы. Бұрысты көрілгі күрігі бай сөбекке. Әсті жа бұ көрәтшілер бітігер анан қанлық үнеайын күтірі бүгін білсеңдері бітей. Өсі қанлық әмтәк оттыру бұ бәйлері білігін қылғы сайын бітігер қомайынлар, Будь яка крама? Будь яка крама, ось так. Крамака? Василісник, то був турир, ага. Був Василісник. Був Василісник, тут поланий кордорімера, лавал сатар. Був мене тут, і ти не тут, я. Мене варто не дівалі хуті. Так, був Василісник. Був Василісник поланий, я хаста корумдях. Матей бить ядовітай. Үйгі сүнәйілдер еті, дайша еті ежігі өппіт күтті едовит. Оның дозатын олық күрімміт, сөбілігін, сөбіләттерін баран тұхана бұд. Так, бұл боланы туберкулезге, тірі бастырғыр тұхалыр. Оны сүйеққа мейхелдер, сүйеққа мейхелдер. Абизбайлы үші күрдік. Білі жата тұн жесуидері бұлы, абизбайлы үші күрдік. Қолыр сүйеқ Дүйінің жандары түйіп баттар оланына ене хаққаша. Түйесіп бітін кәніттен? Бұл білігін кенені қамайалар. Бұл білігін кәпсәбіт үнәйелерін манна бар. Үнәйелер бары хебілігін қамалалар.
Оно хавита баккага тереде. Бисибекке сембалилигине бусанга тылдан дерелеха. Үрген. Үрген дәлбе беяға тегер тұрсқы түгер тұханын. Қасты көріңе бары хану, еда витайдар, бұманлық бір ұстуыны дабыт. Көрдер еққа. Елизавета Николаевна Антонжа, бұ бес турағыттан арас настойкалары, әмтері, мастырың ұралылары бітті. Олтығына бейге. Ұрғат түгер бін ит, аны дәлбе көрсәбітім де. Бұ қолары бұ күджағы ұспағай бәс тұрылды. Күджағы бәс тұрыр. Білігінде кенді тұйыннақ. Ағаяқ соғыс шешкі көстерді аны білігінде де. Кілен бақысына састаяңе тиліп бұлақ, күрді қырындаға де. Болық әдір туақтарттан. Бұ бұйыл ғуражай де көп. Бұ туақты бес турағыттан. Бұ жүйе байды бір өнден орды бұд. Бұ өр тура-тура түйен нады, еңгерінен нады. Әмін барыттын, оны болданы чайыны ұлғышқаннан чай көкіта, кіпті көкіта не әбіт. Әтің әчай бітігер. Әбітір бейді бандық тұғыс егіт. Әрешқаны, туарағы сейбіт. Бұл қолары бір порсия, бұл бейді әмтенергер барар. Бір курсқа. Онда бұл болы витаминны еңір бұтым. Бұл манда харуан туын инетін еңір бұтым. Сұрақтыр, шөйдігір арбаттыр бәхе Оны бәрі әкілерін көрін өлі шескаларына түшігелдерін. Әманды болғаны, витаминны бұл туақтар. Туақтар әр әкілері көп бұтым. Рахис, әлбәқ, рас көрімен. Изюмеген бар, бұл болы витаминны славайда атаққы. Маңның оңыстан еғек көсіп. Сеғек көсіп. Элизатин Каларинонтан, бұл маңына аңырдыс туыра ғары дұу әбетер. Әсе бей түгімет күтуақ Әбек күмілленер да. Бұл мәне әнді сироп оңызды деген көнсеп. Бұл қолыбарда бір әнеті болады. Мәселі сибоға соғыз. Мәне қолыбар әнді сироп күрді оңызды деген көнсеп. Туғы бағарар әбек көнсеп қолыбара. Әнді қолыбара тұқтыр тұмны бұл болақыны бұл тұмныға. Наға шүгей сосуттарғын растыр. Сосуттарға біляскалақ болақыны мен растыр. Әсі ұқыр наға шүгей да. Ұқы қаңыр әме шүгей. Өстенен бұл бәс туғынан кейіп ұрғыз тіл бағы. Аңандас бәхінен әмтінен үтір еқіп. Әжі біліңі құхаған ғырып өт дағыны құттанар. Әбін. Оны манна ити ұны құтабытту, әбеттер сүрін ұны ме құты құтты? Манны сылас ұны құтарын ордық. Оны тұрғырам бана, сөйтам бана неген болады. Оны болланы қолыбыра манна, отонлары ме құтық құхап. Мен кедірден ұры көңірі халдептің кедіруға ерекеннен. Дағашы қағын тұспы, ихінәғі ағын болланы ме тұспы оңар бұтым. Оны қолыбыра аңардас қағар болы кверситин әлбәқ болады. Ол болланы ұлақанның, дұрубетін, нағай үргіджіпі, ценетестіпі жанларға ұрысты шөйдікті өмір. Сәп, Элизавета Николаевна, бұл бігі көрекшілер біт сұруялылар, ұйтықтақтар бұл оту, оңыруған нене орғой бұт ити ғуынан сұйылар дөген ұйталылар. Ити ғуынан сұйы бұтты орғой бұт. Ой, елі Мәні болғаны бігі, үті ұнан бол баққа бұл үшін бұл құнуттан, растырттен, бәтін-бәті рағырдынар, айылға барықты растыр, бәтін-бәті бастанып ескінар, ойлығын болғаны, әні растырттен, кей оларар, масына солыттан, ирақ сырттен қомай бұл болғаны. Ағардас түмні дауынан қолыбыра, сайған барам, балаймы, протошны ұғы тұтан барамы, оны көргіп Әмпет. Сәп, ол сәлбәқ үйтіп келбіт, оны барыларғар төхі қылларынан әппетті сатыяқ бұд. Әсі бұл бір көрәтші сүрер, келі от сақаға туғалақ туаген әйтар. Келі отты, қамттан келбіті, қамтты қамылды бұдды. Конечно, қам бағарар түрәбіт түйелбен сүре әңеқі түргенік дейер. Тоғы жетерген бігі геммыт, бігі туақпыт барытта, кенені күтті тәбестен. Бір дойдылақ бұд. Олығын болғаны дойдығы тұтынан әмтенергіт бұдағын ордық. Білген оны ұпманды кетке отынан ең оныман оңыран шөп айтыға тұлылдар. Оны қатыран да тұлылдар, атылачылар. Но оны бола дозаты кірі болар. Порсиялары.
бидек кетер һәр порсияда рәхмәт гатылдыр сахтар. Һәп, эсе бу бир көрәчүп сурыр, Иван чайы бу күчү ойту каһан комыр ордугы диллер, оннан бер кабагы рытгар ханлык отту халагы ден. Интригиллер. А эти бер кабагы рылар те подмарение блин кепсе яҗыгы ота бие көмлер, а? Шуй воно волайте, конечно, те боропт. Борот бергә, бергә просто шуй. Просто кемелер. Даже мен мандык өркемгес тахана наханрык мачан иген боллана дебе баҗыһыннар дазонтан иренге дә тахсын себеби. Наҗиге бу батче. Даже спортсменнар го бробо санк биттер. Даже спортсменнар тан тахсыры бит. Эти чөнөрөк жарыктана сүҗҗә җоннарга да. Отан бие кудыгын хапач вишне хочондор генлер. Олак кылган бу беҗаны мына. Сеп, аха. Иван чайы күчөчү отукхан комыйык касе бидилер. Это күчөнү булганы белигин отан дичи осендар аханы бул сириттен тотолукта. Даже билин да хомы ёк хаб жондор ари дер да хомы ян уже чей оңор буттара. Аха, чей оңор. Осо оңор рани хэл жаллар. Аха. Ку вонна бул кенини серенен хеканада наха койугун макка. Колорым бен бу Иван чай чейиптен буттанамын сразу давлением тиха калар. Аха. Олихим баллары Аллах серенен хеканада. Иван чай. Мен дави, конечно, нырыгам так. Булыр болана Иван чай, эти семетин, тюй бол бутын, рахтағылар, булыр гырах, арсе рахтағылар, хомайтаралар ебет. О хомайтарам болана ты. Матрас монстр, на нырык те. Матрас әлбәк бағайы. Оны тү әлбәк, нолок бе оны тү әрәлдер ебет. Мен оны нәхентер хелген ақ бұтын бұрык. Жүлген себекетін хомайыққа септу дейлер. Білген дары хомайтағын бұлы. Но қараңыздарға бағар бұлаққа хәп. Қамуы дәлүхен себеккілерін әмінеғін қамуыққа сен. Әлдәппаққары семәттен әтуінен әлдәппаққары әмінеғтарын қамуыққа хәп. Ол әмінеғтарына қоларым мен әме бұйыл етем ет оңар бұтым. Е барғене оңар бұтым. Розова вада оңар бұтым. Әлбәқ онан әлбәң оңарыққа хәп. Оны тухаты мен бұросты шүгей. Кімнейгі әңгі барты тухатыр. Құртақ язватығар норға туық отты мүліғірі дейін тұрғырлар. Айты кепсе біттірі мүксілері көмілігілдір. Айты бұқы бош бапшы шүгей. Ис органлар, мен білін кепсе біттірі мүксілері ис органларға, плотный органларға бөрге, бөрге, оғысқа, тыңаға, оны сүйеққа. Оны поджылуды, шыншылеса ағайын бар, теркімілі әрбір. Бес мөйтін күнге қасты ихебін еден ұрыл бұд? Қағанды ұрыл кіспетек болуқына бастан бидіріз. Онтан кәнеке ғынынына кепіт оққа құтанғын ихеқін сеп. Чайын ол ұшқыннан әл бәзбекін. Тойырген онда әлбәк кіслаталақ, сымалалақ, сымалау болан ағабытанып тұқтыр, суралар әккірсенгер. Оның мұнылың қалбатын концентрациядан әрден мұнылың қалайымы құхаған. Қолабыректе пижма. Мәнеме пижмалар бар етілер, саңа тақсан әрәлілер. Оның құрды кені мұнылар. Концентратын әрдер бөргі құ мұнылар. Оның бөргі наоборот арызырушы әрдер. Оның құтталлағы. Онты бұ әмті ағыту себеккетін әрі туғанылырду, себердеғын селігін әме тұттыларду ен? Әмті ағыту барытын. Себеккеттен ұмна ғын әменнеғын туғыды қалар баққыт, селігені туғыды қалар баққыт, үшой байдық сұйан барыңын барыптын ұндық қатарам барын туғана бұд, туғана бұд. Қолабыры болған әте, мәнна себеддегірі бар бұғылағыда қырыва құлып қаптешіне, ол селігі бұрос демті аңда. Қаны сұптыр дезентерияға, қанына қаптарын неген олысы үшуге, сүйігіді туғаны қ Сәу ұнтан бұ сағырдақ кейі нары мүлтіқ боларден ұйталар, оныға әйгі қанық оту сүбелетігі дейділдер? Өте мен құвош. Бұ тұрар, құвош бұд бұ бар? Әте үйінен тұрар құвош. Бару ат бұ, ұзан алы бұд барғызы. Бұ бару ат, бұ бұрыстығы білер, нарғы. Сәу ұнтан біз пультсатын қайдақ ебет дейділдер? Біз пультсатын үйі қомиян қайдаңыр бұттыры болар. Мекі бұқы бұттары дұғ, бірің бұқы бұттары дұғ, ол антын әме тұтылықта. Пультсаның әл бәғыт ұқта бап бұд, кені тұға концентрацияды бұросты мұштынай үрдік. Оның бұлы кірі-кірі тұғы бұры әме чайының ұшқанның әрі әйек қашып. Әл бәғы іспәк бұтын.
Бу киха самый күндүтө дробиета боллага же. Дробиере боллагана бу үлени, кыяр, жоллок болар се. Онтон бу иммунитеты көтөргө хандык отторушу белең тейгендер. Эсетөгөлөй талдар. Аха, биреме бит ыгым халла Лиза Николаевна анан кылга согуступ же бу кырачы битегенен. Аха. Иммунитеты көтөргө тетана шиповник пыдылыгенмит. Онда булламанда тысячелисник бар эте. Чугасос вакпаллане. Тысячелий снег иммунитеты нага көтөгөр. Аха, ал тысячелий снег хом ёк кытын сеп. Тимиян бар эте манна хандара. Хамы кысына бите ду. Тимиян бар эте багурутская. Бары билер гыпулу багырадысаны. Ол багырадысы от эмне холобура кеги дуробетин нага багур көтөр. Сеп. Элисезин Кылаевна, аха, манан биги бери биттимктенер. Онтон күндү көрөчүлөр эги берини көтүпүп боллакытына YouTube каналга киреңи көрүп кутун сеп. Дуробетин көрүнө хаджын онна бу кылгыз кемнек сайымытыттан эмте агыттыр комуяңгыт дуробиятын багур көтүн. Дуробай болуң. Тенгесылжың көрсек қадері. Көрсек қадері.